Jotono no ani channel o lamsogo. Nirok college o admission wngani bagwi tabok notification kwtal sok phaila ha, hinkhe nirok admission nagwi manai, bahai khe admission nagwi manai bo hai rokni bagwi kisa nai nailainai. Hinkhe degree college rogo nirok bhorti wngani bagwi tabok 12 pass rok wngwi paila ha, hinkhe nirok admission nagani bagwi da. Hinkhe nirok bhorti nagwi manai, ভর্তির আবেদনপত্র সংগ্রহ ও জমার তারিখ hinkhe nirok 16 June ni siming 22 tarik June bikal 4ta porjonto, 11ta theke bikal 4ta ছুটির দিন বাদে। Hinkhe 22 tarik jora nirok admission nagwi manai. Haphano je roibar din rogo bo hai rogo wngkhe kaisa se borok yachakya khanai tani oni jani ja college o thangwi ma rwnai, offline no admission thangwi ma khainai. Aboni o jaga hi offline hi swijak. ছাত্রছাত্রীদেরকে সূচি অনুযায়ী অফলাইনে সংশ্লিষ্ট আবেদন করতে হবে এবং অন্যান্য নিয়মাবলী অনুসরণ করার জন্য সংশ্লিষ্ট কলেজের যোগাযোগ করতে নির্দেশ দেওয়া হচ্ছে। Nirok o jaga offline thangwi ma rwnai da. Hinkhe মেধা অনুযায়ী নির্বাচিত ছাত্রছাত্রীদের তালিকা প্রকাশ এবং অপেক্ষমাণ ছাত্রছাত্রীদেরকে তালিকা প্রকাশের তারিখ। Nirok o jaga thangwi bumung rok o jaga nai nai manai ta 30 tarik o June o. Hinkhe first round borok merit list nokha rwnai July ni 1 tarik ni siming July 4 tarik jora. Hinkhe o jaga nirok bo naigwi nai manai. Hinkhe class suru wngnai 26 July 2023 go class suru wngnai ta. Hinkhe একজন ছাত্র বা ছাত্রী একাধিক কলেজের জন্য আবেদন করতে পারবে, কিন্তু সে একাধিক কলেজের ভর্তি হতে পারবে না। Nirok college o kaisa no admission khai manai tei kainwi kaitham khe admission rok khai maya khanai bo hai ta. Hinkhe offline er ভর্তির জন্য ফর্ম পূরণ করে email ID, mobile phone এবং মোবাইল ফোন নং, ব্যক্তিগত তথ্য, আধার বা এনরোলমেন্ট, মাধ্যমিকের অঙ্কের মার্কস, উচ্চ মাধ্যমিকের বিভিন্ন বিষয়ের মার্কস এবং অন্যান্য তথ্য এবং ছবি ইত্যাদি সংযোগ করতে হবে। Nirokni Aadhaar card rokbo tei email ID, mobile number rokbo oro jaga o ma rwnai tei madhyamik ni marksheet rokbo tei 12 ni marksheet rokbo ma rwnai. Oro jaga tei photo rokbo ma rwnai ta. Hinkhe boni pore khe final সমস্ত প্রক্রিয়া শেষ করে ভালো করে দেখে finally submit করতে হবে। Nirok kaham khe naigwi submit khaidi ta. Hinkhe aswk jora twi nirokni friends rokno bo share khailai di. Omo hai khe college ni admission nagwi tongkha tabok. Bwswk tarik jora rokbo nirok nugwi mankha na. Oro jaga aswk jora. Hinkhe nirokni friends rokno bo share khailai di, ta poklai di. Hinkhe channel o kwtal khe subscribe khaijak tongkhe subscribe khaiwi tongrodi. Hinkhe nirok teibo notification rok ma manai bini se swkang aphuru. Hinkhe aswk jora twi jotono no hambai.